Now, welcome. So make we talk about vaginal candidiasis. Wetin dey make our sisters dem dey shout candida up and down? Candida dey disturb dem. Dey disturb dem for kpekus. If you hear the word kpekus, na deliberate o. Na because of this algorithm, make dem no do my account, you know, na on a normal. Na make I dey use the word kpekus. Some of our aunty, no be say dem do anything like that wey make dem dey get vaginal candidiasis. Some of dem, they dey do everything normal, but yet this thing disturb dem. While for some many, many aunty, e get wetin dem dey do wey dey cause am. Make I tell you. Number one, you dey drink antibiotics anyhow, anyhow. Any small belle pain, you don buy Flagyl, you don buy Beecham, you don buy Ampiclox, you don buy Ciprotab, you don take Augmentin, you know all the antibiotics by their name. Any small time wey you meet your partner, you don go take antibiotics. You no know say that antibiotics, e go enter your kpekus area, go come kill the normal organisms wey dey there with candida. When those ones come die, go come give candida opportunity, room to grow. Candida go come plenty, come multiply, come dey spread inside, go come cause you problem. You know, another one again, some aunty, their hygiene, e dey very bad. They no sabi clean. You go toilet, you come out, you no sabi clean. You meet your partner, you knack finish, you no sabi clean. You go just do knack finish, just come out, you come out, this thing, come out, start to dey waka dey go. Ha ha, hygiene dey cause am. Then for some aunties too, whenever dem take their bath finish, you finish taking your bath, instead of make you wait make that place dry, you clean am make e dry. Na lie o, e go still wet. You go come carry jeans, come wear. And you no know say this candida, this yeast, e like place wey dey wet. Plus jeans wey come tight, that place go come dey hot, go come dey give candida opportunity to grow. They go come dey thank you, sister, thank you. You go come dey waka, you go come dey rub your leg together. You come dey do like this, dey scratch. You no know say na you dey cause am. Then some cases too, when woman get belle too, yes, e dey increase the chance of candida. And then immune system, when the immune system don go down, in case you never see this video on immune system, I don do am, the signs of low immune system, make you go find am watch. Because when your immune system go down, candida fit multiply o. Many, many things fit carry your immune system go down, like drugs, like diabetes, like HIV, like even stress. Dem plenty, dem fit carry your immune system go down. And then some aunty wey dey like to dey wash wash the kpekus anyhow. Any small thing, you don carry soap, you don go social media, you don buy one chemical. I no know who carry chemical give you. You don put am for there, you don wash. And you no know say when you dey wash that area, you dey clean every normal, normal organism wey dey there. Go come give candida opportunity to multiply. Yes. Now we dey tell you say no dey too dey wash wash that area. You no go hear. Later now you go come, "Doctor, please o, I have candida. What can I do?" Now, if woman come get candida, how you go take know? How she go take know say e be like say I don dey get candida? How she go take know? Sometimes, see this symptom for candida, e fit be like so many, so many other sicknesses too wey dey affect kpekus area. That is why we dey always emphasize say if you notice any of these things, make you go see your doctor. Sometimes e fit be candida, sometimes e fit still be something else. No be say anytime you see this thing now, every time it must be candida. No be like that e dey work. You understand, abi? Very good. You see, some women go get candida and their symptoms no go dey bad at all, go just dey small. While for some other women, they fit get discharge. You get discharge, you see this discharge, sometimes this discharge dey white, and then when you come meet your partner, e go dey pain you. When you dey piss, e dey pain you. You like to dey scratch. All these ones na symptoms of vaginal candidiasis. Now, the most important thing wey you suppose to know be say, how I fit take prevent vaginal candidiasis? Na that one you suppose to know. Because if you get the symptoms, my dear, abeg go see your doctor. E get medicines wey they dey use. Yes, we dey call them the azoles. Na only that one I go tell you. I no go tell you another thing again. Na the azoles. So go meet your doctor and they go help you manage am and treat am for you. But how you fit take prevent vaginal candidiasis? If you wan prevent vaginal candidiasis, number one, stop to dey abuse antibiotics anyhow. Stop am, stop am, stop am. Number two, improve your hygiene and try. Number three, no dey use chemical wash that area or dey use all those wicked, wicked, powerful soap take wash that area. Number four, try to dey allow breeze dey enter that area, because if that area too dey wet, e go give candida opportunity to to grow and multiply. Shey you dey hear me so? Then try also dey help your immune system. Yes, e dey very important. You wan ask me which medicine I fit take? No, e no dey good to dey look for medicine for social media, because social media no be place to dey treat people. Get this symptom, you know how e be, always go see your doctor. I go always tell you say good life na wetin? Good life na sense. For more health tips, oya, click the follow button, make we know more.